Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе вара сире эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӗтлӗ выльӑха хӑтлӑ вите. Елчӗк районӗнчи Победа хуҫалӑхра ҫӗнӗ ферма хута кайрӗ. Чӑваш Енре географи пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче паллӑ пулӗҫ. Темле пулсан та вӑй-хал ҫитермеллех. Ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑра тата 3 ача сачӗ туса пӗтермелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявласси пирки хушу кӑларчӗ. Уяв Республика кунӗпе пӗр килет. Тӗп ӗҫ-пуҫ Шупашкарта тата Хӗрлӗ Чутайра пулмалла. Паллах, ытти район та аякра юлмасть. Чӑваш Ен тулашӗнчи чӑвашсемшӗн те ҫакӑ уяв пулмаллине каларӗҫ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунхи ларӑвӗнче. Республика кунӗччен те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем чылай. Ҫитес канмалли кунсем халӑх пӗрлӗхӗн кунне уявланипе палӑрса юлӗҫ. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енри 50 лапамра этнографи диктанчӗ ҫырӗҫ. Шӑматкунпа вырсарникун патшалӑхӑн культура ҫурчӗсенче иртекен ӳнер каҫӗ Раҫҫей акцийӗ нумайӑшне илӗртмелле. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче республика лапамӗнче иртет. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх унта 5000 ытла ҫын хутшӑнмалла. Ҫак кунах халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче наци культурисен Раҫҫей халӑхӗн пӗрлӗхлӗ ҫемйи улттӑмӗш фестиваль пулӗ. Республикӑра эрне тӑршшӗпех тата канмалли кунсенче 500 ытла уяв ирттерме палӑртаҫҫӗ. Паянхи ларура кулленхи ӗҫпе ҫыхӑннӑ ытти ыйту та чылай пӑхса тухрӗҫ. Калӑпӑр, налук пухасси. Кӑҫал тӑхӑр уйӑхра патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗсене тара панипе республикӑн пӗрлешӳллӗ хыснине 647 миллион тенкӗ ытла кӗнӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Тара илессипе ҫыхӑннӑ укҫа-тенкӗ вӑхӑтлӑ тӳлеменни те пулать. Парӑм укҫи вунӑ уйӑхра 218 миллион тенкӗ ытлапа танлашать. Ку енӗпе Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар палӑрнӑ. Ҫӗр лапамне сутнипе тата патшалӑхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр фондне услам тӑвас енӗпе усӑ курнипе 240 миллион тенкӗ ытла кӗнӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пурлӑха цифра ҫине куҫарассин пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленет. Хальлӗхе вӑл темиҫе районта ҫеҫ пурнӑҫланнӑ пулсан, ҫывӑх вӑхӑтра ҫакӑ пурне те пырса тивмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче кӑҫал 260 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме хыснаран 6 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Районсенче ҫӗнӗ фермӑсем уҫӑлаҫҫӗ, хуҫалӑхсен паркӗсем паянхи пурнӑҫ ыйтакан техникӑпа пуянланаҫҫӗ. Елчӗксем те ыттисенчен кая юлмаҫҫӗ. Районти ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ умӗн кунта Аслӑ Пӑла Тимешӗнче ҫӗнӗ вите ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна ҫӗклеме 25 миллион тенкӗ кайнӑ. Ҫавӑн пекех кунта 14 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. 21-мӗш ӗмӗрте хута янӑ вите 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнинчен ҫӗрпе пӗлӗт пекех улшӑнса тӑрать. Кунта час-час автоматика, компьютер сӑмахсем илтӗнсе тӑраҫҫӗ. Ӗне чупма хускални килет компьютер ҫине, эпӗ ҫакӑнта пӑхса ларатӑп, вара пӑхап, тӑватӑ ӗне хускалнӑ. Кашни ӗне мӗнле вӑйпа хускални мана ҫакӑнта веҫ кӑтартӑнать. Хӑҫан вӑхӑчӗ ҫитни, вара эп пӗтӗм япалисене ҫырса парап врача осеменатора. Вӑл е ку ӗнене шыраса хӑшкӑлмалла мар. Выльӑх витен хӑш енче тӑни тӳрех курӑнать. Мӑй ҫине ҫакнӑ трекер ӗҫе ҫӑмӑллатать. Ноль семьдесят три ӗне ҫакӑнта хускалнӑ, компьютер кӑтартать, так что надо проверить и осеменить. Кунта ӗнене вӑкӑрпа мар, искусствӑлла майпа пӗтӗҫтереҫҫӗ. Ҫакна валли ятарлӑ вырӑн хатӗрленӗ. Выльӑх мӑйӗ ҫинче ҫакӑнакан датчик ӗне йӑхнине кӑтартать. Кашни кун мӗн чухлӗ апат ҫини те курӑнать унта. Выльӑх йӑшсан, чир сӑлтавӗ мӗнре иккенне, миҫе литр сӗт пани, нумай япала палӑртакан хатӗр ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Ҫӗнӗ технологипе ӗҫленин тепӗр лайӑх енӗ – маститпа чирлекен ӗнене тӳрех палӑртни. Ҫакӑнта халь ҫӗнӗ условия лартнӑ тӑрӑх ӗнтӗ пӗр мастит ӗне те сӑнмасть, тӗрӗссипе каласан. Ӑна пуланнипе халь сӗт те пӗр категори хаклӑ хакпа. Хуҫалӑхри ҫӗнӗлӗх ӗне сӑвакансене те пырса тивет. Кунта халь хӗрарӑмсем сехечӗ-сехечӗпе тертленмеҫҫӗ. 5 минутрах виҫҫӗн 28 ӗнене суса кӑлараҫҫӗ. Хуҫалӑхра 40 ҫула яхӑн ӗҫленӗ Анна Константинова пенсире пулин те ҫӗнӗлле ӗҫлесе пӑхма тесе ферма килнӗ. Ку ырлӑх маларах пулнӑ пулсан тивӗҫлӗ канӑва та каймӑттӑмччӗ, тет ӗҫ ветеранӗ. Пӑх хырмастпӑр, апат памастпӑр. Нимте тӑмастпӑр, только ӗне ҫилесе сӑтӑрса лартатпӑр. Ӗлӗк ӗнтӗ тряпкӑсемпе шывпа ҫунӑ, халь ӗнтӗ вон автомат салфеткӑпа кӑна. Ҫак ырлӑх Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимешӗнче. Кунта 400 ӗне тытмалӑх вите ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак кунсенче ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Ӗҫе ҫӑмӑллатма, тухӑҫлӑха ӳстерме ҫӗнӗ йышши техникӑпа усӑ кураҫҫӗ. Сӗт ӗне чӗлхи ҫинче пулнине асра тытса техӗмлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Чи малтан кӑшта сӗт вӑйлӑ парать ӗне, вӗсене 24 сехет пирӗн ӗне умӗнче апат тӑрать. Суткаран эпир вӗсене тасататпӑр, тиесе тухса каҫ юлашки юлнӑ апатне, ӑна эпир кайса паратпӑр, ытти ҫамрӑк выльӑхсене кайса паратпӑр юлашки апатне. Пӗр грамм апат та пирӗн сая каймасть. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ фермӑсем тумасан, ҫӗнӗ технологисем усӑ курмасан, пысӑк продуктивность, сӗт нумай суса илесси ҫинчен шутламалли ҫук. Кӑҫал эпир историнче пӗрремӗш раз пӗр ӗнерен суса илесси 6000 тонна урлӑ каҫатпӑр. Пирӗн республикӑра чӑнах та ун пекки нихҫан та пулман. Вӑйлӑрах хуҫалӑхсем пан 9000 таран сӑваҫ уже. Ҫакӑн пек фермӑсем строить тусан тӗрлӗ программӑсемпе 70% яхӑн каялла тавӑрса илме пулать. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ, ҫӗнӗ оборудовани, ҫӗнӗ техника. 21-мӗш ӗмӗрти ферма ҫамрӑксене те илӗртет. Ял хуҫалӑх академийӗнче 5-мӗш курсра вӗренекен Ҫӗрпӳ пики Анна Степанова ку хуҫалӑха выльӑх тухтӑрӗн ӑсталӑхӗпе паллашма практикӑна килнӗ. Пӗрлешӗвӗн хӑйне евӗрлӗхӗ ӑна ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтарма та чӑрмантармасть. Ял ҫамрӑкӗсене кунта яланах алӑк уҫӑ. Хуҫалӑх ертӳҫи Николай Головинӑн ывӑл-хӗрӗ, кинӗ-кӗрӳшӗ те кашни кун кунтах ӗҫе ҫӳреҫҫӗ. Атте ҫакӑнта ӗҫленине кура ӗнтӗ хулана каймашкӑн ӗнтӗ пирӗн шухӑш та пулман. Унӑн ӗмӗчӗ ҫак япалана мӑнукӗсене парса хӑварма, ҫавӑн пек, чтобы ун ӗҫне, мӗнне манса каймасӑр мӑнукӗсем тӑрӑшса мала тӑсса пыччӑр тесе тӑрӑшать вӑл. Паян хуҫалӑхра 310 ӗне шутланать. Сӑвакан ӗнесен йышне ӳстермелле, 1500 тытмалӑх вите пулмалла. Ҫак тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ паян Головинсем. Ӗмӗтне ҫилпе вӗҫтерсе ямасӑр ҫитес ик ҫулта ҫакна пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Раҫҫейре экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 11 федераци проекчӗ пурнӑҫланать. Ҫак йышран саккӑрӑшне Чӑваш Ен хутшӑнать. Кӑҫал ку наци проектне пурнӑҫлама федераци тата республика бюджетӗнчен чылай укҫа уйӑрнӑ. Экологи проекта пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗрнӗ тата тӑвас ӗҫсене ятарлӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. 2010-мӗш ҫулта Атӑл леш енчи вӑрмансенче пушар алхасса пысӑк сӑтӑр кӳнине нумайӑшӗ астӑваҫҫех. Тавралӑха симӗслентерме тӑрӑшакансем унтанпа миҫе пин хунав лартман пуль. 2015-мӗш ҫултан пуҫласа 19-мӗш ҫулччен 3350 яхӑн гектар вӑрман лаптӑкне чӗртсе тӑратнӑ. Ҫав вӑхӑтра вӑрмансенче пурӑнакан тискер чӗрчунсемпе вӗҫен кайӑксен шучӗ те темиҫе хут ӳснӗ. Ахальтен мар юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев вӑрмансене сыхлас енӗпе Чӑваш Ен чи лайӑх регионсем йышне кӗнине палӑртнӑ. 2018-мӗш ҫулта республика бюджетӗнчен 45 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа пушар цистернисем, тракторсемпе ытти хатӗрсем туяннӑ. Материально-техническую базу тетпӗр. Ҫав техника пушара хирӗҫ кӗрешмелли нумай илчӗҫ, вӗсене ӗҫе кӗртрӗҫ. Халь вӗсем вот лайӑх сыхлаҫҫӗ вӑрмансене. Хамӑр вӑрмансене пушарсем тухасран. Пушарсем мар, чир-чӗр вӑрман чирлессин енӗпе те техникӑпа республика пуянланчӗ. Тата пысӑк ӗҫсене ҫав вӑхӑт пирки калаҫсан ӗнтӗ вӑл Ҫӗрпӳ хулине шыв илесрен хӳтӗлесси. Вот мӗнле хитре дамба ӳссе ларчӗ. Ҫапла Ҫӗрпӳсен шыва каясран хӑрамалла мар текех. Пурнӑҫа кӗртнӗ пысӑк ӗҫсем вара чылай. Пӗлтӗр Питукасси тата Илпеш ялӗсен ҫывӑхӗнче ҫӳп-ҫап вырӑнӗсене йӗркене кӗртсе Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тата Шупашкар районӗнче пурӑнакан ҫынсемшӗн питех те пӗлтерӗшлӗ ҫивӗч ыйтӑва татса пама май килнӗ. Ҫитес икӗ ҫулта ҫакнашкал улшӑнусем Канашра, Етӗрнере, Элӗкре тата Елчӗкре пулӗҫ. Тумалли вара тата та чылай. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май пухӑннисем тасалӑхшӑн кӗрешесси кашнин тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗҫ. Часах ача амӑшӗсем пепкисем 3 ҫула ҫитичченех ӗҫе тухма пултарӗҫ. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесен ывӑл-хӗре ача сачӗсемпе тивӗҫтермелле. Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр 3 ача сачӗ хута каймалла. Анчах пур ҫӗрте те ӗҫ-пуҫ кал-кал пырать тееймӗн. Лару-тӑрӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи Сосновка ялӗнче пуҫланчӗ. Кунта виҫӗ хутлӑ ача сачӗ хута каймалла. 150 вырӑн пулмалла унта. Халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫурт тавра хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ, питене илем кӳреҫҫӗ. Ача пахчисенче вырӑн ҫитменни Ҫӗрпӳ хулинче те тӗп ыйтусенчен пӗри. 240 вырӑнлӑ ача сачӗ хута кайни паллах ҫак ыйтӑва кӑштах ҫӑмӑллатать. Ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Садикӗн виҫҫӗмӗш хутне хӑпартаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Атайкассинче пурӑнакансен халиччен хӑйсен ял тӑрӑхӗнче ача сачӗ пулман. Ҫавӑнпа вӑл хута каясса вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пӗтӗм ӗҫе вӗҫлемелле. Ну, паянхи кун ӗҫсем графикрен кӑштах юлса пыраҫҫӗ. Кунта йывӑрлӑхсем пулчӗҫ ӗнтӗ вӗсем. Но малтанхи йывӑрлӑх ӗнтӗ вӑл эпир вӑхӑтра кирлӗ пек хамӑр пек вӑхӑтра иртерех пуҫлайманнипе ӗнтӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пуҫланӑ пулсан ҫак ҫу кунӗсем ҫитсен вӑхӑчӗ нумайрах пулатчӗ. Халӗ ӗнтӗ уже кунта иккӗмӗш этажа тухса каменщиксем ӗҫлеҫҫӗ. Ытти ӗҫсене шыв пӑрӑхӗсене хурасси пирки, канализаци, дренаж тӑвасси пирки, электроэнергисе пырасси ӗҫӗсене веҫех вӗҫленӗ. Шалти халь отоплени системисене тумалли ӗҫсем ӗнтӗ хатӗрӗсем пыраҫҫӗ. Строительсем хӑйсенчен килнине йӑлтах тума тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Анчах пур ҫӗрте те графике пӑхӑнма май килмест. Хӑш-пӗр проекта улшӑнусем кӗртме тӳр килнӗ. Ку та ӗҫе тӑсса янӑ. Иван Моторин ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май кашни ача ҫуртне кӑҫалах туса пӗтермеллине аса илтерчӗ. Строительсен хӑйсен вӑйӗ ҫитмесен пулӑшу шырамалла, хушма ҫынсене ӗҫе явӑҫтармалла. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Улатӑр районӗнчи Атрать салинче психика тӗлӗшӗнчен сывах маррисен интерначӗ пур. Паянхи кун 400 яхӑн ҫын пурӑнать унта. Анчах сиплев кирлисене пурне те йышӑнаймасть вӑл. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе интернатӑн иккӗмӗш корпусне хӑпартма тытӑннӑ. Тӗрлӗ чӑрмавпа пула строительство ӗҫӗсене вӑхӑтра вӗҫлеймеҫҫӗ. Сӑлтавӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Объекта хӑпартма «Союз строй инвест» пӗрлешӳ пуҫӑннӑ. Ҫак яваплӑха вӗсем аукцион мелӗпе ҫӗнсе илнӗ. 2018 ҫулта тытӑннӑ ӗҫе. Документпа килӗшӳллӗн ӑна кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та подрядчик хӑйӗн яваплӑхне пурнӑҫлайман. Малтанхи тапхӑрта ӗҫлекен ҫынсен йышӗ пулман, ятарлӑ техника та курӑнман, тесе пӗлтереҫҫӗ Чӑваш Республикин Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин ӗҫченӗсем. Ӗҫсене вӑхӑтра пӗтерейменни вара интерната лекес текен ҫынсен шӑпине тата кунта пурӑнакансен пурнӑҫ шайне япӑх витӗм кӳрет. Ҫак корпуса хута яни вӑл хальхи вӑхӑтра ҫак интернетра пурӑнакан ҫынсене лайӑх пулӑшу пама пултарать. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра кунта пурӑнакан ҫынсем виҫӗ сменӑпа апат ҫиме лекет. Кунти вара столовӑйне хута янӑ хыҫҫӑн вӗсем пурте пӗр сменӑра апат ҫиме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне кам хальхи вӑхӑтра кӗтсе тӑрать хӑй интерната вырнаҫма, вӗсем ҫак интерната килсе пурӑнма пултараҫҫӗ. Социальный работниксемпе медицинский работниксене вӗсене лайӑх пулӑшу пама пултараҫҫӗ. Тӗрӗслевсем хыҫҫӑн та подряд организацийӗ ӗҫ йӗркине улӑштарман. Ҫак сӑлтава пула хушма подрядчикпа «Строитель плюс» пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама вӗсем утӑ уйӑхӗнче пуҫӑннӑ. Паянхи кун строительство ӗҫӗсем еплерех шайра пынине правительство шайӗнче тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗн пултарулӑх ертӳҫи, СССР халӑх артисчӗ, Раҫҫей тата Чӑваш патшалӑх премийӗсен лауреачӗ Валерий Яковлев 80 ҫул тултарчӗ. Савӑнӑҫлӑ саманта юбиляр куракансемпе, театр пурнӑҫне чунтан кӑмӑллакансемпе тата ӗҫтешӗсемпе пӗрле ирттерчӗ. Ҫавра ҫулпа саламлама сумлӑ хӑнасем те килсе ҫитрӗҫ. Уяв каҫӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Уяв каҫӗ пуҫланиччен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аякран килнӗ хӑнасемпе ҫавра сӗтел хушшинче тӗл пулчӗ. Тутар, Мари республикинче ҫитнӗ хӑнасемпе театр ҫулталӑкӗ еплерех иртнине сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Ватлӑх, ан васка. Ҫавӑн пек ятпа иртрӗ юбилей каҫӗ. 80-мӗш ҫавра ҫул ҫитнӗ пулин те Валерий Яковлев ҫамрӑк чухнехи пекех чунтан юратса хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫлать. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫне театра халалланӑ. Театр пурнӑҫӗпе пурӑнать, сывлать тейӗн. Унӑн сумлӑ ятне тӑван енре ҫеҫ мар, Раҫҫейӗпех пӗлеҫҫӗ. Вӑл лартнӑ спектакльсем Раҫҫейри чи лайӑх спектакльсен шутӗнче. Чылай фестивальсенче сахал мар лауреат ятне тивӗҫнӗ. Пирӗн пӗтӗм пурнӑҫ, театр ҫыннин пурнӑҫ, артистӑн, режиссерӑн сире валли. Халӑх валли тесессӗн ытлашши пысӑк сӑмах пуль, анчах та ку тӗрӗссипе те халӑх валли. Уяв ячӗпе саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе чи ыррине сунчӗ, тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫавӑн пекех чылай хӑна салам сӑмахӗ каласа Валерий Яковлева сума суннине пӗлтерчӗ. Уяв каҫӗнче пухӑннӑ халӑх Валерий Яковлев лартнӑ спектакльсенчи тӗрлӗ сыпӑксене курса киленчӗ. Пихампар чунӗ манра, Туя туй пек тӑвари, вӗри юнлӑ ҫемҫе чун, юнлӑ туй, Ялта спектакльсем кашни ҫыннӑн чунне тыткӑнлама пултарчӗҫ. Тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем те юбиляра саламласа кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев, Павел Иритков. Хисеплӗ вӗрентӳҫӗ паллӑ ӑсчах унӑн ӗҫӗсене паянхи тӗпчевҫӗсем малалла тӑсаҫҫӗ. Ырӑ ятне пулас ӑрусем те астуччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Шупашкарта Станислав Малютин ӑсчаха чысласа вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Паян шӑпах 90 ҫул тултармаллаччӗ мухтавлӑ ентешӗмӗр. Пурнӑҫӑн пысӑк пайне Станислав Малютин ҫӗр тухӑҫлӑхне ӳстерес ыйтӑва халалланӑ. Ку ӗҫе вӑл ачаранах аван пӗлнӗ. Шупашкар районӗнчи Праньккара ҫуралса ӳснӗскер ялти шкулта тӑрӑшнӑ. Ачасене те ҫӗре, тавралӑха, ҫынсене хисеплеме, юратма вӗрентнӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне килсен вара пуҫӗпех ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене кӳлӗннӗ. Ҫӗршывра чи пӗрремӗш хут ҫӗр ренти ҫинчен калакан вӗрентӗве хатӗрлерӗ. Только ҫак вӑл вӑхӑтра рента ҫинчен никам та калаҫман. Ҫӗрпе мӗнле усӑ курасси, ҫӗр хакӗ ҫинчен калакан вӗрентӳ хатӗрлерӗ. Ҫакӑн пек вӗрентӳ унччен пулман. Вӑл вӑхӑтра ун пек япалана йышӑнма та йывӑр пулнӑ. Станислав Романович вара йывӑрлӑхран та, яваплӑхран та нихӑҫан та хӑраман. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтне те ертсе пынӑ вӑл. Хӑй те ҫӗре яхӑн тӗпчев ӗҫӗпе паллӑ. Кӗнекисемпе, тӗпчевӗсемпе танах халӗ Афанасьев урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурт ҫинчи асӑну хӑми те паллӑ ентешӗмӗр ятне чыслӑн упрӗ. Ӗнер Раҫҫейре тата чикӗ леш енче йӑлана кӗнӗ географи диктанчӗ иртрӗ. Пиллӗкмӗш хут йӗркеленӗ акцие Чӑваш Ен те хапӑл туса хутшӑнчӗ. Пирӗн республикӑра географи пӗлӗвне тӗрӗслекенсем валли 21 лапам ӗҫлерӗ. Вӗсенчен чи пысӑкки те йышлӑ ҫынна пухаканни Чӑваш патшалӑх университечӗ пулчӗ. Географи объекчӗсене пӗлни тата карттӑна пуҫра тытма пултарни. Шӑпах ҫакӑ диктанта ҫӗрпаллӑх ҫырма пулӑшать те. Кӑҫалхи акцие хутшӑнса пӗлӳ шайне тӗрӗслес текенсем йышлӑн пулчӗҫ. Ачасем те, ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрури ҫынсем те туслӑн парта хушшине ларса географие мӗнлерех пӗлнине кӑтартса пачӗҫ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче диктанта 530-а яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Кунта вӗсем валли ҫичӗ аудитори йӗркеленӗ. Ытти районсене те килчӗҫ, аякри районсенчен ҫитрӗҫ, Патӑрьел районӗнчен ҫитрӗҫ, Ибреси районӗнчен, Новочурашевский шкул тетпӗр ӗнтӗ, 21 ача таранччен ҫитрӗҫ вӗсем кунта. Диктант ыйтӑвӗсене икӗ пая уйӑрнӑ. Пӗрремӗшӗнче вунӑ ыйту. Вӗсене пурте пӗлекен географи факчӗсемпе ҫыхӑнтарнӑ. Иккӗмӗшӗнче вара 30 ыйту. Ку пая пурнӑҫлама ҫыхӑнуллӑ шухӑшлав, эрудици кирлӗ. Кашни ыйту хӑйне майлӑ кӑсӑклӑ. Эпӗ ҫак диктантра пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм. Маншӑн заданисем питӗ интереслӗ пулчӗҫ. Ҫӑмӑл заданисем те пур, йывӑррисем те пур. Тепӗр ҫул та эп хутшӑнасшӑн. Нумайӑшӗ ҫак диктанта пӗрремӗш хут хутшӑнмасть ӗнтӗ. Акӑ Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекенсем кашни ҫулах тӗрӗслеҫҫӗ хӑйсен пӗлӳне. Вӗсен кӑтартӑвӗсем яланах 90 паллӑран пысӑкрах. Кӑҫал вара вӗсем 100 паллӑ пухма ӗмӗтленеҫҫӗ. Кашни ҫул килетпӗр, 4-5 ача кунта килет, пӗрле килетпӗр. Питӗ савӑнатпӑр. Хамӑра хамӑр мӗнле пӗлнине пӗлсе ӗнтӗ. Вӑл хавхалантарать ачасене те, пурне те Раҫҫей ҫӗршывне лайӑхрах пӗлме, патриотсем пулма ман шутпала питӗ пулӑшать. Питӗ лайӑх ӗҫ. Диктант ҫырнӑ кашни ҫынна хутшӑннине ӗнентерекен сертификат парса чысларӗҫ. Кӑтартусем вара чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Чемпионат тесен куҫ умне тӳрех спорт вӑййисем тухса тӑраҫҫӗ. Чупса та сиксе кӑна мар кӗнеке вуласа та ӑмӑртма пулать-мӗн. Паян Чӑваш Ен наци вулавӑшӗнче вулассипе Раҫҫей чемпионачӗн вырӑнти тапхӑрӗ иртрӗ. Хотя, может быть, странно так говорить о сестре, что она мне нравилась все больше и больше. Она была какая-то веселая, легкая и вместе с тем деловая. Чемпионат Шупашкарта пӗрремӗш хут иртет. Унта аслӑ класра вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Ӑмӑртун тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑк ӑрӑва вулама илӗртесси. Пӗрремӗш вырӑнта хӑвӑртлӑх мар кунта. Авторӑн кӑмӑл-туйӑмне, хайлавӑн тӗп шухӑшне ҫитермелле итлекенсем патне. Ҫӗнтерес тесен вулаканӑн хайлаври сӑнара та кӗрсе ларма тивӗ. Ачасем вуламалли текста пӗрремӗш хут тупӑшура кураҫҫӗ. Кӗнекисене пурне те конвертран кӑлараҫҫӗ. Унта вырӑс классики, ют ҫӗршыв прози тата вырӑс поэзийӗ пулма пултарать. Ҫӗнтерӳҫӗ Чӑваш Ене Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.